Están pegados. What? Digan algo, pues, weón, que no querían que grabara. Ah, estoy grabando. Sí, pues, weón. Ya cabrón, un saludo. Gracias. Ahí está Tofi, el prehistórico. Pokémon legendario. Exactamente. Oye, ¿quién salta? ¿Quién salta? Sí, vaya. Acá esa bolita de fuego. ¡Oh! Se ahueonó el Cautín. Ya. No, deja que no, se hace. Ya, yo me morio. No, espérate. ¿Está al otro lado libre? Llevo. No, yo... Ya graba. ¿Por qué, weá? Oye, ¿por qué, weá, pescamos al weón? Ya, mira. Lo que tiramos lo quitamos. ¡Ah, me echó, loco! Espérate, que nos han de estar los palos. Ya, Cautín, ahora graba. Ya, vos, No, pero graba nomás. Está grabando ya. Oye, que te vaya a caer con esa tabla de ahí, po. ¿Cuál? Para reírnos, po. No, si la mano está saltando allá. Puta. Para allá. Sí, para allá. Ya. Ya, dale, ¿qué le da? No, dale. ¡Uy! ¡Está con chutuanes! Ya, Manny, dale. No, pues bueno, y ahora salta. Ya. Oye, ¿cuánto valen estos weá? 3 vacas. Mañana hacemos la vaca y la compramos. Weón, si se va a cagar parafina. Hay que comprar parafina. No, esperemos, eso decímoslo cuando lleguen los otros días. Buena, Jordan, estáis puro meando. No, la brillita no. No la voy a tirar. Relajado, no te crucís, pues. Oye, hermano, igual te abrigáis cuando pasáis por arriba, te abrigáis. Sí. ¡Hola! A ver, Anubis, mírame. No se te han achicharronado los ojos, Ni cagando. Ya no tires más. Cautín, el pasado para la punta. Ya que me queman. Se está asegurando con la Nati. Ya basta. Adentro está la Kiki con el Jonah. Vamos a ir en busca de la Quequito. Acá llegamos y están los pololos. Un saludo para la cámara, niños. Para la grabación. ¡Esa! ¿Cómo? A ver, ¿cómo fue? A ver, saludo. Estábamos saltando en el fuego. ¿Legal? Vengan para acá. Y el fuego sirve terrible silla. Y al Fito se quiere quemar los pelos del poto. Se quiere quemar la barba. Yo igual me quiero quemar el puto. Puto me caliente. No, pero me caliente como... Jordan el meón. Es mi vuelta. Quememos la casa. No, mira, decimos una para después. Digo para los Cuando se apague esa. Weón. Cuando te digan quién. Ay, Anubis. Oye, Mira, hagamos la Juani. silla. Esa para el último cuando ya se apague. Oye, ahora saca la presencia. Oye, tenemos una cosa para... ¿Qué compraron? Dale. Ahora, Jingo. Siguen huellando, les vamos a hacer la bolsita de té, Uy, yo escuché esa buena bolsita. No, la vi, la bolsita de té. ¿Quién dijo la bolsita de té? Oh. Oye, Ketty, el relajado tiene barba en el poto.
Que cuando te tiran feo, muera azotado. Más cagado que los fotos de... Los putos. Las tías bebas. Yo justo que quería orinar. ¡Oh! ¡Otto! Está, sí, está. Estaba retrocediendo la hora de la piscina. Son buenos, ¿quieres romperlo? Se ha rompido el tolo, weón. Se ha rompido el tolo. Cuando se queme... ¡Ya, Cautín! Y el Cautún quiere puro ponerlo, ¿ah? El Cristín. Qué feo. ¿Alcanza? ¿Ya? Parezco muradita. Mira, si quieren traemos una mesa y jugamos dominado ahora. Oh. No, yo Ahora está abrigadito. Sí, le hicieron lesa como quisieron, no se daban cuenta. ¿Cómo ser mal amigo? Como le ponía la pala con las cartas ahí abajo, parece. ¿A quién? No, a ti. No, sí eres uno. ¡Se armó la pareja! ¡Eso! Buena, Sergio. Oh, Esta es la granja, ¿no? la granja. Oye, mira, si yo me hubiera comido el tacho, creo que me parece solo que yo no me pido ese niño. Ya, buena, Pancho. Pero mañana voyamos condiciones. Buena, Pancho, hay que decir entonces. Ya. Buena, Pancho. Pancho. ¿Sí? Diego. Pancho. Pancho. Oye, ¿quién está mal?